Malawi Today. Ndakhala ndikunena inu Amalawi koma mwina simmakhulupirira. Ndakhala ndikukuwuzani ndikukuchenjezani kunena kuti 2024 muona zinthu Amalawi zimene simunazione, ndipo tikamayandikira kuzisankho muona andale akufika saizi yokatunga madzi pamutu, muona andale akupereka ndalama zodabwisa, aja ankakuzuzani aja ankakutengani ngati ndinu zisiru aja muzakhala ofunika. Lero mwaziona ndalama tuzikutuluka, ndipo ochenjera adya ndalama, opusa sangadye, koma zonsezi akupanga ndi cholinga kuti mukawapase voti ina. Kutereko ankaona ngati 5 years ndi 10 years. Anthu amanena kunena kuti nkhobwe si nyemba, mumpoto muja mukayikamo nyemba ndi nkhobwe zimasiyana. Ankaona ngati 5 years ndi 10 years. 5 years ndi 5 years si 10 years, ndipo imakhalanso osakhala 5, imakhala 4 years. Lero tiwabwana kumpanda za avuta, ankaona ngati nyengo izikhalabe choncho. Lero chiseko chawapana paka kufika saizi yoyitana mafumu alilongwe onse, Central Region yonse, mafumu kukazaza ku State House, kufika saizi yogwada pansi. Kwathu kodu kumulanjeko tikanena kuti munthu wagwada pansi ndiye kuti amapereka ndalama kapena iyayi amapereka zina ndi zina, koma kugwada kugwada pansi kwa mawondo, kuagwadira mafumu. Atapita ku nyumba kwake kuja kumachedwa ku State House Kamuzu Palace, kukagwada pansi president akulira akuapempha mafumu aku Central Region kunena kuti chonde ine ndine mwana wanu, ndithandizeni m'mizimu ndikayenda anthu ango nditukwana. Ena akunena kuti salembesa chifukwa sanalandire nawo ndalama. Ndiyamba ulendo oyenda m'malimana, ndiyamba kukupasani ndalama ama 5,000 kuti muziwapasa anthu olembesawo, komanso inu muzilandira ma 15,000. Chonde ndipo ndikukukonzerani ka package kanu kuti enanu ndikugulireni magali moto, enanu ndikupaseni ndikumangireni zinyumba, enanu ndikupaseni makobiri apwamwamwa. Atagwada pansi president umangoziwa kuti kumalawi ndikoopsa. Kutereko chiseko chamupana kufunafuna kuti asankhidwenso kachiwiri president Chakwera amene waononga ziko ili la Malawi. Ndipo mafumu inu aku Central Region ochenjera tikuonanidi kuti ndinu ochenjera kapena ofoira, chifukwa andale ndi anthu opsa, andale ndi anthu opusisa. Nthawi yonseyi zaka zonseyi sanakuyitaneponi kupita ku State House. Lero mwakoma chani? Anzeru mukuyenera mudye ndalamazo, koma simunga mukakamize munthu kukavota chimene iye asakuchifuna. Mafiri mutu akupanga okwanira. Tikunena pano madera ena olembesa akuauza anthu kunena kuti mmene mwafika pano pitani center yakuti mukalembese, akakupaseni chanzika. Kufika kumeneko akuauza kuti machini atu sakuyenda, chifukwa chonena kuti aberabera zonse akwanisa zonse zimene amafuna mu system yawo ya simatimatikiyo. Tikunena pano machini asimatimati odindidwa mbendera ya ku Mozambiki afika sopano machini 6, makompyuta 6 odindidwa mbendera ali ku area 10 ko, ndipo akuti akamafaniza zinthu zawozo kutenga zichachanzika chija kuchifaniza ndi zimene aprintazo kumaombera m'manja kumakondwera kuti ife
ife basi tikuina so ife nde ndikufuna ndikuuzeni inu mafumu kuli mafumu ena osusuka amene amangoyang'ana pa ndalama kulephera kuona mavuto a anthu mmakhala ndi anthu m'mizimo ndi inuyo mmene anthu akuvutikira mukuziwa ndi inuyo mukaagulisa anthu chifukwa cha 5,000 ndi 15,000 ndi magalimoto amene simuzalandira muzandikumbukira. Voti sitivoterana, voti ndi muntima. Choncho akulu amene wazavuta tikamanenatu kuti kumalawi kuno kuli mamafiya, ziko lili kulamulidwa ni mamafiya, muzikhulupirira. Last week ineyo ndinanena kunena kuti ku parliament kukubwera bilu ya mafuta imene akufuna apereke mphamvu kwa president ndi azibale ake ndi mwanache ndi ma ministers kuti azikagula mafuta okha. Lero ambiri simunandikhulupirire, ena anapita pa Facebook ndikumaka nditukwana kuti na madrama uja amene uja chisiru Boni Kalindo opepera zimene akunena zija ndizonama. Ndidanena ine kunena kuti ku parliament kukubwera bilu finance ministers asanachite table a budget ya midi koma anthu simunakhulupirire. Ndidanena kunena kuti ma MP ambiri atu alandira ma 5 miliyoni komanso ena atumizidwa kunja. Lero mwaziona Malawi, mwaziona sopano. Tithokoze a Bright Msaka, tithokoze a George Chaponda ndi ma MP ena amene anaima kufuna kuteteza ziko, kufuna kudana ndi mediocrity, koma chifukwa chonena kuti ma MP ambiri ndi osusuka makamaka aku opposition. Tikunena pano ena ambiri ali ku Cambodia, ena ku America, ena maiko aku South Africa, ena ku Japani. Boma kuatumiza dala leader of the house, kutumiza dala ma MP ya opposition. Ndicho linga kunena kuti akasalamu nyumbamo malinga ni numbers biru ija ichite pasi. Mwaliona ziko sopano kumene ilikupita kutereko imene ni njira yokuti abere ndalama makatero onena kuti apeze ndalama zokuti azisunge maiko akunja komanso kuti apangire kampeni. Ndikamanena ine nimaoneka ngati ndino olongolola kwambiri, koma mwaziona sopano kumene ziko likupita. Tikunena pano ndiye kuti mera ija yatha, komanso mabungu ena amene amaona za mafuta alibe mphamvu. Mphamvu zapita kwa president, mwanache komanso minister. Ndiye kukhala kulemera koopsa chifukwa ngati kuli deal imene munthu maduka mmenya kamozi ndi kamozi ndi kulemera ndi mafuta. Ndiye mwaziona ndizomvesa chisoni kwambiri. Muzakamuona mamuna nyumba akumakagula yekha ndiwo, amayi mukuyenera muthawe. Mamuna wanzeru amasiya ndalama pakhomo kuti mkazi azikagula ndiwo, aziona mmene ndiwo kapena pakhomo popaliri, koma ndalama osazisiya ndikumapita yekha ku grocery ndikumazisunga ndalamazo. Iwo samaona kuti ndalama zili kuti, uziwe kuti uli pa mavuto mkazi iwe. Chimozimozi so ziko lili ngatiso chimozimozi banja. Muzakamuona president akumayenda ndikumakagula yekha mafuta ndikumapanga yekha zinthu. Muziwe kuti president amene ndo kuba, president amene ndo amadiru. Kutero ko ziko la Malawi lili pa mavuto opsya. Mwina amene mwaona mbuyo mu mavuto a Malawi si kanthu. Apapa muona zeni kodi tu mmizi mutu anthu akuyenda kugula za nzika. Tikapita kumango chiukoko anthu kwazaza kumenepo. Ndipo ndikudabwa kunena kuti kodi inu a opposition zimene zisimu kuziona bwanji osagwira anthu amene wa maumboni alipo maumboni. Koma inu khala mwatanganidwa ndi chani sindikudziwa kuti mwatanganidwa ndi chani. Ndi apa mukuasiya ujeni anu mamonitors yanu osajesa. Mamonitors a DPP kulilongwe akuvutika kwambiri maderamu.
mukanapita muathandize anthu akukhala kuchokera pa senta kuchokera mamawa pakana mazulo osadya, akabwera anzathu ndiye kumabweresera nyama kulumbazi uku kwakhala anthu akuvutika kwambiri ma monitors. Kodi sopano chisankhocho muzawina bwanji ngati simusamalira ma monitors yanu? Koma mwatanganidwa ndikumapanga mapulogalamu okunena kuti ifeyo opposition yena ife basi madera athu sitizapangisamo maprimary. Mistake yayikulu, mistake ya anthu andale amaganiza ngati ana. Kuteroko mukakhala kuti mwapangana khandino a DPP ka a UDF a UTM a Ford kuti mmadera ena musapangiseko maprimary, mwagwera pompo chifukwa vuto la anthu andale ena amapita kukamunamiza president kunena kuti bwana ukuku munthu uyuyu akulimbikira amene iyi tisapidiseko ma primary. Anthu masiku ano amafuna munthu amene ankonda. Anthu ndi ochenjera, Amalawi anachenjera. Tiyeni tizipanga zinthu za mu democracy mosatira malamulo. Palibe chifukwa choti musakapangisire ma primary ndikumakhala ngatiso mukutchingira. Ena tikunena pano ayamba kulandira ndalama za mashado kumahonga, ena pakana apanga zibwenzi kumahonga anthu akuchipani ndi cholinga kuti abakire kuti kudera kwawo kusakhale ma primary. Mupitise mukapange ma primary. Kafukufuku amene apanga Malawi First tapeza kunena kuti chipani chimene sichipangisa ma primary, chipani chimene chimakondera anthu ena, chimakagwa mwamphuno. Tazionapo mbuyomu. Ineyo chisanzo ndi chakumulanje bale, ilipo nthawi ina yake anapanga mistake yomusankha munthu kuti amene tikufuna timuchite reward. Nthawi imeneyo anzanga amusowa akuoneka ngati kape, pakana ananyamulidwa amusowa kunyamulidwa ku Robins Park kutulusidwa panja kunena kuti kumeneko kuli kale MP ndipo boma likunena kuti sili kufuna kunena kuti kumeneko kupangidwe kapena chipani cha DPP sichikufuna kuti kupangidwe ma primary. Chinachitika ndi chani? Andale muziphunzira ma mistakes amene munapangapo mbuyomu. Lero li kumeneko kuli amene munamuuza uja kuti akhale MP uja, anthu amaona, anthu amasankha ntchito za MP. Ena ndi awa akumulirira Michael Ousi pakana press statement ati kumulirira Michael Ousi kunena kuti bwanji Michael Ousi walankhula kuti boma ndilomwero. Tikufuna tiziwe ife a UTM kuti iyeyo akulankhula ngati ndani. Munthu mamwitanira sima iyeyo sana aje nawo, sikusonyeza kuti simayo sakuyifuna. A UTM mwachita kusavuka, mwachita kutani. Inu munali ndi convention yanu kunzuzu, ndiye Michael Ousiyo sanapiteko ku convention iko. What does that tell you? Muli naye kapena si muli naye? Ndiye lero iye uja wapita kumwanza wakalankhula statement yache kumene kuja kaya akutanthauza kuti walowa MCP, kaya akutanthauza kuti afuna achite revamp oja zake alibe mulandu, kaya afuna ayambe chipani cholembedwa kuti Mulanje Sapitwa Golden. Zimenezo ndi zache za iyeyo. Ndiye inu a UTM mwathamanga ndikupita pa social media ndikukatulusa kalata yonena kuti tifuna Michael Ousi achite explain chani. Munthu alibe udindo, mwakasankha maudindo ena anyiwane. Tikunena pano UTM ili ndi president wache Kabambe president wamphamvu amene kwa nthawi yoyamba taona kuti president ameneyi akufuna azikhala ndi anthu. Wakupangisani manyazi tu enanu, wapita nawo kuja ku mademo enanu mmaopa kutuluka ati kumafuna mukhale ma president. Nzanu tu anatuluka. Kodi kumene kuja kwa atatuluka Kabambe, atatuluka Chihana, atatuluka Atupere, ndikutuluka Arthur Peter Mutharika, uja wachikwanje uja angachiponye. Koma vuto lathu la ifeyo asogolera kuno ku Malawi ndi ife anthu amantha kwambiri, makawazi, koma mmafuna ati usogoleri. Msogoleri amakaya amayenera azikhala ndi anthu ake nthawi ina iliyonse. Ndiye ndi awa
AUTM ati akumulirira Manganyatu ni munthu wamba, si presidenti wa UTM, mumusiye apite kumene akufuna, ali ndi right yopita kumene akufuna. Andi pamene pajapo zili ngati chimozimozi mkazi kukuuza kuti sakukufuna, iwe uzimukakamira, amakuyikira kapoizoni kako katameki, ungodya ndikumwalira. Ndikutha kuiona UTM pofika January ili ini dizare ka UTM kakupita pang'ono ndi pang'ono, ndipo ndikutha kuwaona a St. Louis aye muchinangwa aine sindimaonda nimangokhala chonchi, anthu ambiri komanso mbalame yamakutakuta zikuchokamo mu UTM kupita kwawo kumene anachokera. DC ni mwana woopsa kwambiri, ndimaona zinthu patali. The DC mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, TM Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.